מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ז עמוד א', מ'וועט אנהייבן די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. זאגט די הייליגע גמרא, רב חסדא ורב ששת כי פגעי בהדי הדדי ווען זיי האבן זיך געטראפן איינער מיטן צווייטן, איז רב חסדא מרתן שפוותיה ממתניתא דרב ששת, רב חסדא'ס ליפן האבן געציטערט פון די ברייטקייט פון די knowledge וואס רב ששת האט געהאט אין משניות, ער האט מורא געהאט ער וועט זאגן עפעס וועט מען זאגן ניין דא שטייט א משנה אנדערש, ממילא זיינע ליפן האבן געציטערט. ורב ששת מרתיה כוליה גופיה, זיין גאנצע גוף פון רב ששת האט געציטערט, מפלפוליה דרב חסדא, פון די שארפקייט, פון די טיפקייט פון רב חסדא, האט מורא געהאט פון זיינע קשיות. איז דערציילט די גמרא אזוי, בעא מיניה רב חסדא מרב ששת, רב חסדא האט געפרעגט א שאלה צו רב ששת, שני בתים, איך האב צוויי הייזער משני צידי רשות הרבים, דאס הייסט איך האב א גאס, און אויף ביידע זייטן פון די גאס איז דא א הויז, איז יעצט מיטן שבת ובאו נכרים געקומען גוים והקיפו מחיצה בשבת, זיי האבן געמאכט א מחיצה אינמיטן שבת, וואס הייסט אזוי? זאגט רש"י די די מחיצות אליינס דאס אוודאי אז ס'איז גוטע מחיצות, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט אז אפילו א איד וואלט געמאכט די מחיצות, די מחיצה נעמט דעם פלאץ, און יעצט וואס איז געווען ביז יעצט א רשות הרבים ווערט יעצט א רשות היחיד. נאר די פראבלעם איז, די חלק באלאנגט דאך בעצם צו ביידע שכנים, וויבאלד פון ביידע זייטן האב איך א הויז, האב איך יעצט בעצם צוויי אידן וואס זיי האבן א חלק אין דעם חצר. און די שאלה איז יעצט וויאזוי געבט מען זיך אן עצה מיט דעם? איז לאמיר מאכן אזוי, אפשר לאמיר מאכן ביטול, דאס הייסט איין שכן זאגט פארן צווייטן איך בין מבטל מיין חלק דעם שבת פאר דיך, און מילא כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן פון די חצר צו די בית אדער פון די בית צו די חצר, איך וועל מבטל זיין פאר מיין חלק. איז די גמרא שאלה איז יעצט מאי, קען מען טון אזא זאך? קען איינער זאגן פארן צווייטן איך בין מבטל מיין חלק מילא כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן, אדער ניין מען קען נישט טראגן, מען קען נישט טון אזא זאך. איז זאגט די גמרא, די גמרא שמועסט אויס וואס איז די שאלה, זאגט די גמרא אזוי, אליבא דמאן דאמר אין ביטול רשות מחצר לחצר, לפי די מאן דאמר וואס מען האט שוין פריער געלערנט אז שמואל האלט מען קען נישט טראגן פון איין חצר צום צווייטן דאס הייסט איך האב צוויי חצרות וואס יעדער איינער קען ארויסגיין אליינס פון זיין חצר, קיינער אסר'ט נישט אויפן צווייטן, האט שמואל געזאגט וויבאלד ס'פעלט דא אין די צוויי תנאים, נארמאל האב איך צוויי conditions, די ערשטע condition איז אז איינער זאל אסר'ן אויפן צווייטן, וואס דאס האב איך נישט דא, ווייל יעדער איינער בעצם פאר זיך קען ארויסגיין צו די רשות הרבים, קיינער דארף נישט צוקומען צום צווייטן, איז פשט איז אז ס'נישט אוסר'ט, איינער אסר'ט נישט אויפן צווייטן, נאר יעדער קען טראגן אין זיין חצר. די צווייטע condition וואלט געדארפט זיין אז מען זאל קענען מאכן א עירוב, מילא די צווייטע condition דאס זענען זיי מקיים, וואלטן זיי געמאכט א עירוב צוזאמען, אוודאי וואלט מען געקענט טראגן פון איין חצר צום צווייטן, אבער די ערשטע condition די חלק פון די אוסר'ן אז איינער זאל אסר'ן אויפן צווייטן, דאס פעלט, און ממילא זאגט שמואל אז אין ביטול מחצר לחצר, דו קענסט נישט מבטל זיין פון איין חצר צום צווייטן, הייסט טאמער דו ביסט נישט מקיים די צוויי תנאים, דעמאלטס קען נישט דער וואס וואוינט אין חצר פנימי מבטל זיין זיין חצר פאר די מענטש וואס וואוינט אויפן אנדערע חצר, דאס הייסט דו קענסט נאר מבטל זיין פאר דיין שכן וואס וואוינט אין די זעלבע פלאץ ווי דיר, דאס קענסטו אוודאי טון, אבער גיין מבטל זיין דיין חצר צו איינער וואס וואוינט אויפן אנדערן חצר, דאס קען מען נישט טון, און ממילא שמועסט די גמרא אויס אזוי. אליבא דמאן דאמר אין ביטול רשות מחצר לחצר, לפי די מאן דאמר וואס האלט מען קען נישט מבטל זיין פון איין חצר צום צווייטן, לא תיבעי לך אוודאי נישט קיין שאלה. פארוואס? ווייל השתא דאיבעי לערובי מאתמול מצו מערבות, אמרת אין ביטול רשות מחצר לחצר, מה דאך אין אזא פאל פון צוויי שכנים וואס זיי וואלטן געקענט מאכן א עירוב צוזאמען, דאס הייסט פון די צוויי conditions האבן זיי איין condition וואס זיי קענען מקיים זיין, די חלק אז זיי מאכן עירוב דאס קענען זיי מאכן, און נאך אלץ זאגסטו ניין, וויבאלד זיי האבן נישט ביידע conditions, נאר וואס קען נאר די condition פון עירוב, דאס אליינס העלפט נישט און דו קענסט נישט מאכן קיין ביטול, איז הכא ביי אונז, דאיבעי לערובי מאתמול לא מצו מערבא, אין אונזער פאל פון די חצר וואס איז יעצט געווארן דורך די נייע מחיצות, וואס וואלטן מיר געוואלט מאכן א עירוב ערב שבת וואלט מען דאך נישט געקענט מאכן א עירוב, ווייל די די גאנצע מחיצה איז נישט געווען דארטן, ערב שבת איז געווען א פשוטע געהעריגע גאס וואס איז אדורך געגאנגען, און ממילא לכל שכן אוודאי און אוודאי קען מען נישט מאכן קיין ביטול, ווען וואלט איך געהאט א הוה אמינא זאל העלפן ביטול, דאס איז אין אזא פאל ווי דא, כאטשיג די חלק וואלט געקענט מאכן א עירוב, און אז דו זאגסט אויף אפילו אויף אזא זאך אז איך קען מאכן א עירוב, אבער וויבאלד ס'פעלט אין די ערשטע condition פון אוסר'ן זאגסטו אז מען קען נישט מאכן ביטול, מען קען נישט מבטל זיין צו א חבר וואס וואוינט אין א צווייטע חצר, איז אוודאי און אוודאי אין אזא פאל וואס נישט אוסר'ן, וואס איז נישט געווען מערבין ערב שבת, דעמאלטס אוודאי העלפט נישט קיין ביטול. so אויף אזא פאל לפי שמואל איז אוודאי בכלל נישט קיין שאלה, און די איין שכן קען נישט גיין מבטל זיין צום חבר. נאר וואס, כי תיבעי לך, ווען איז יא געווען א שאלה? דאס אליבא דמאן דאמר יש ביטול רשות מחצר לחצר, לפי ר' יוחנן וואס ער האט געהאלטן אז מען קען יא מבטל זיין, איין שכן קען גיין צום צווייטן און יא מבטל זיין, דא יעצט האב איך שוין א שאלה, איז וואס די שאלה איז אזוי. התם, דארטן דו ווייסט פארוואס מען קען מאכן ביטול, דאי בעי לערובי מאתמול מצי מערבא, ווייל אין הכי נמי איך האב נישט ביידע קאנדישאנס, ס'איז נישט אוסרין, אבער די צווייטע קאנדישאן אז איך וואלט געקענט מאכן א עירוב דאס האבן זיי יא, און מילא אז איך האב איינס פון די צוויי קאנדישאנס האלט רבי יוחנן אקעי ווייסט וואס, האסט נישט געמאכט קיין עירוב האסט פארגעסן, ווייסט וואס קענסטו מאכן ביטול אויכעט. ממילא בטולי נמי מצי מבטל, ווייל כאטשיג איינע פון די צוויי קאנדישאנס דאס האסטו, די חלק אז מען קען מאכן עירוב דאס ביסטו מקיים. אבל הכא, אבער ביי אונז, דלא מצו מערבי מאתמול, וואס נעכטן וואלט מען דאך נישט געקענט מאכן קיין עירוב, פארוואס ווייל די מחיצה איז נישט געווען דארטן, ס'איז בכלל נישט געווען קיין שייך, מען קען נישט מען בכלל נישט גע'חלומ'ט פון מאכן עירוב אויף אזא פלאץ, דעמאלטס וואלט איך געהאט א ספק צו זאגן, בטולי נמי לא מצי מבטל, און אוודאי אויב אזוי קען איך ביטול אויך נישט מאכן, ווייל ביטול איז תולה אז כאטשיג איינע פון די צוויי קאנדישאנס זאל איך האבן, און דא האב איך נישט אסר'ן, און נישט די חלק מ'קען מאכן עירוב, און מילא איז דא א צד צו זאגן אז ס'העלפט נישט קיין ביטול, או דילמא לא שנא, אדער אפשר זאג איך ניין, ס'איז נישט געבינדן איינס מיטן צווייטן, אין הכי נמי איז נישט אוסר'ן, אין הכי נמי אז ערב שבת האט מען נישט געקענט מאכן קיין עירוב, אבער אפשר יעצט האלט ער אז ביטול קען מען יא מאכן, ס'הייסט בעצם אפילו דו ביסט נישט מקיים קיין איינס פון די צוויי קאנדישן, נאך אלץ זאלסטו קענען זאגן אז מען קען מאכן ביטול. הייסט די גמרא אין קורצן וויל פרעגן אזוי, איז געזאגט געווארן די חלק אז מען קען מאכן ביטול איז דווקא ווען איך קען מקיים זיין איינס פון די צוויי קאנדישאנס, און דווקא דעמאלטס קען איך מאכן ביטול, אבער אין אונזער פאל וואס איך קען נישט האבן נישט קיין איינס פון די צוויי קאנדישאנס הייסט איך האב נישט די חלק פון אוסרין נישט די חלק פון מערבין, דעמאלטס פאסט נישט צו זאגן ביטול, אדער זאג איך ניין, ביטול איז נישט געבינדן דערפון, אפילו איך האב למעשה עס נישט קיין אוסרין, אפילו למעשה ערב שבת איז נישט געווען קיין option צו מאכן א עירוב, נאך אלץ יעצט קען איך גיין מאכן ביטול. זאגט די גמרא, אמר ליה, האט רב ששת אים געזאגט, אין מבטלין, מען קען נישט מאכן ביטול אין אזא סארט פאל, ווען איך האב די מחיצות פון ביידע זייטן וואס יעצט קומט אין שבת, איז אין מבטלין, עס העלפט נישט קיין ביטול, פארוואס? ווייל ווען קען איך מאכן ביטול, דאס אפילו לפי רבי יוחנן וואס ער איז מיקל, דאס מוז זיין אז כאטשיג איין condition זאל איך האבן, אז כאטשיג אז ס'איז מיך וואלט געקענט מאכן א עירוב, אז איך קען מאכן א עירוב, האסט נישט געמאכט קיין עירוב, דעמאלס זאג איך דיר ווייסט וואס, קענסט מאכן ביטול, אבער אויף אזא סארט פאל וואס אפילו עירוב איז נישט געווען קיין option, ווייל ערב שבת איז נישט געווען דא קיין מחיצות, זאגט רב ששת, אין אזא פאל העלפט נישט קיין ביטול, און ממילא קומט אויס אז דעם שבת וועט קיינער נישט קענען טראגן, נישט דער פון רעכטס און נישט דער פון לינקס, וויבאלד איינער אסר'ט אויפן צווייטן דעם שבת, קומט אויס אז ביטול העלפט נישט, און מילא פאר דעם שבת וועט מען נישט קענען טראגן, די נעקסטע שבת, דעמאלטס וועלן זיי טאקע מאכן עירוב וועט מען קענען טראגן. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, מת נכרי בשבת מאי, האט ער געהאט נאך א שאלה, וואס איז אז איך האב דריי הייזער, דאס הייסט איך האב א ישראל וואס וואוינט צוזאמען מיט א אנדערע ישראל אין זעלבן פלאץ, יעצט האב איך א גוי וואס וואוינט דארטן אויכעט, יעצט, בעצם וואלט איך געדארפט מאכן ערב שבת וואלט איך געדארפט מאכן, איך דארף גיין צום גוי, איך דארף דינגען זיין חלק, איינמאל וואס איך האב געדינגען זיין חלק וואלטן די צוויי אידן געמאכט א עירוב, און מילא געווען זייער גוט, וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם. איז יעצט האב איך מת נכרי בשבת, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, זיי זענען נישט געגאנגען אפדינגען פונעם גוי גארנישט, איז יעצט, ביז יעצט האבן נישט געקענט טראגן ווייל דער גוי אסר'ט אויף זיי, און מילא דער גוי זיין חלק באלאנגט דאך צו אים, האסט נישט געדינגען פון אים, און ממילא נישטא וואס צו רעדן. יעצט דער נכרי געשטארבן, מילא דער נכרי שטערט מיר שוין יעצט נישט, פארוואס? ווייל יעצט איז נאר א אידישע פלאץ, האב איך צוויי אידישע שכנים, איז די שאלה איז מאי, קען יעצט גיין איין ישראל צום צווייטן, יעצט איז די גאנצע פלאץ א אידישע פלאץ, קען איינער זאגן פארן צווייטן, ווייסט וואס, איך בין מבטל מיין חלק צו דיך, און מילא כאטשיג דו זאלסט קענען טראגן. איז ווייטער העלפט ביטול יעצט אינמיטן שבת צו נישט? די גמרא שמועסט אויס יעצט די צוויי צדדים, זאגט די גמרא אזוי, אליבא למאן דאמר שוכרין לא תיבעי לך, אז לאמיר זיך דערמאנען אביסל און מאכן א שטיקל הקדמה, די גמרא האט פריער געזאגט אז ווייטער כ'האב צוויי אידן וואס וואוינען אין א חצר, און א גוי וואס וואוינט דארטן אבער ער איז נישט דא דעם שבת, יעצט אינמיטן שבת קומט די גוי זיך אן, איז פשט איז די עירוב וואס אידן האבן געמאכט פון פאר שבת איז יעצט בטל געווארן, ווייל יעצט קומט די גוי וואס ער האט אויך א חלק דא און ער האט צושטערט די גאנצע עירוב, האט די גמרא געזאגט פריער וואס קען מען טון, האב איך געהאט א מחלוקת, האב איך געהאט אפשר קען איך גיין, האט די גמרא געזאגט איין צד איז געווען איך קען גיין צום גוי שבת, זאגן פארן גוי קוק הער איך וויל דינגען דיין חלק, גיי יעצט אינמיטן שבת פארדינג מיר דיין הויז, אזוי ווערט די גאנצע חצר א אידישע חצר, און די צוויי אידן איינער מבטל זיין צום צווייטן, דאס איז געווען שיטת רבי יוחנן. שמואל האט געהאלטן ניין, מען קען נישט גיין, דער גוי, מען קען נישט גיין צום גוי און דינגען פון אים מיטן שבת, פארוואס? ווייל די צוויי אידן קענען נישט מאכן ביטול מיטן שבת, און ממילא די גאנצע שכירות וועט גארנישט העלפן. איז שמועסט די גמרא אויס אזוי, אליבא דמאן דאמר שוכרין, לפי די מאן דאמר וואס האלט אז מען קען גיין אינמיטן שבת צום גוי, דינגען פונעם גוי זיין חלק, און שפעטער די צוויי אידן זאלן זיך מבטל זיין איינער צום צווייטן. דעמאלס וואס דעמאלס זאג איך אז וואס לא תיבעי לך, דאס איז נישט קיין שאלה, השתא תרתי עבדינן, מה דאך אז איך האלט איך קען מאכן צוויי מעשים, איך קען גיין אינמיטן שבת גיין דינגען פונעם גוי, און שפעטער איין ישראל איז מבטל צום צווייטן, ס'הייסט איך טו צוויי מעשות, איך טו די מעשה פון שכירות, און איך טו די מעשה פון ביטול, אז איך קען טון די צוויי זאכן, חד מיבעיא, איז איינס אוודאי קען איך טון, דאס הייסט אין אונזער פאל וואס דער נכרי איז געשטארבן אינמיטן שבת, איז אוודאי אז איך פעלט נאר אויס נאר די לעצטע מעשה אז איין ישראל זאל מבטל זיין צום צווייטן, דאס אוודאי וועט העלפן דאס וועט מען אוודאי האלטן אז מען קען יא טון. אלא כי תיבעי לך, ווען איז געווען די שאלה דאס איז אליבא דמאן דאמר אין שוכרין, לפי דמאן דאמר, דאס איז געווען שמואל וואס ער האט געהאלטן אין שוכרין מען קען נישט גיין צום גוי דינגען פון אים אינמיטן שבת, די שאלה איז אזוי, קען זיין, תרתי הוא דלא עבדינן, קען זיין דווקא דארט האט שמואל געהאלטן אז אין שוכרין ווייל ביידע זאכן קען איך נישט טון, איך קען נישט גיין דינגען פונעם גוי און שפעטער די אידן זאלן גיין מבטל זיין, צוויי מעשות מאכן אינמיטן שבת דאס קען נישט גיין, הא חדא עבדינן, אבער דא וואס די גוי איז געשטארבן, און ממילא די לעצטע זאך וואס פעלט אויס איז נאר אז איין איד זאל מבטל זיין צום אנדערן, אפשר אזא זאך איז שמואל מודה אז ביטול קען איך יא טון, הייסט ווען ס'איז דא צוויי זאכן וואס פעלט אויס צו מאכן ערשט גיין דינגען פונעם גוי און שפעטער איינער זאל מבטל זיין צום צווייטן, קען זיין דאס האט ער געזאגט דאס קען מען נישט טון, אבער איין זאך טון אז איין ישראל זאל מבטל זיין צום צווייטן, אפשר דאס קען איך יא טון. או דילמא, אדער די אנדערע צד איז לא שנא, אז ס'מאכט נישט קיין חילוק, למעשה וויבאלד דא האט מען נישט געמאכט קיין עירוב ערב שבת, וויבאלד דא האט מען נישט קיין עירוב, אויב אזוי זאל ביטול אויך נישט העלפן, ווען וועט העלפן ביטול, ווען זאג איך אז מ'קען מבטל זיין, דאס איז דווקא אז מ'האט געקענט מאכן א עירוב, אבער דא, וויבאלד דער גוי איז דא געווען ערב שבת, מ'האט דאך נישט געדינגען פון אים ערב שבת, אויב אזוי זאל זיין א צד אז מ'קען נישט מאכן קיין ביטול, ווען קען איך מאכן ביטול, דאס איז דווקא אין א פלאץ וואס איך קען מאכן א עירוב, וואס כאטשיג איינע פון די צוויי conditions בין איך מקיים, אבער אין אזא פאל וויבאלד דער גוי איז דא געווען ערב שבת, און מ'האט דאך נישט געדינגען פון אים, קען מען נישט מאכן קיין עירוב, ממילא אפשר פאסט נישט צו זאגן מ'קען מאכן ביטול. אמר ליה האט רב ששת אים געענטפערט, אני אומר מבטלין, איך זאג אז מען קען יא מאכן ביטול, פארוואס? זאגט רש"י וויבאלד דער גוי וואוינט דאך דא, און בעצם ערב שבת וואלט מען געקענט מאכן עירוב, ווי אזוי? איך גיי צום גוי ערב שבת, איך גיי דינגען זיין הויז פון אים, שפעטער ווען די מינוט וואס די הויז איז געדינגען צו די אידן קען די צוויי אידן מאכן עירוב צוזאמען, דאס הייסט דאס איז א פלאץ בעצם וואס מען קען מאכן א עירוב, וויבאלד ס'איז א פלאץ וואס מען קען מאכן א עירוב, און ממילא קען איך אויך מאכן ביטול, יעצט וואס די גוי איז נישט דא, וואס פעלט שוין נישט אויס צו מאכן די גאנצע שפיל מיט שכירות, נאר די גוי איז יעצט געשטארבן, פשט האב איך פשוט צוויי אידן, קען איך מאכן ביטול אויכעט. ורב המנונא אמר, ורב המנונא זאגט ניין, אין מבטלין, אין אזא פאל קען מען נישט מאכן קיין ביטול, פארוואס? ווייל ער קוקט אן די פלאץ כאילו די פלאץ קען מען נישט מאכן קיין עירוב, פארוואס זאל איך נישט קענען מאכן קיין עירוב? ווייל למעשה די מצב וואס מ'איז געשטאנען ערב שבת, פאר מ'האט געדינגען די חלק פון דעם גוי, האט מען דאך טאקע נישט קענען מאכן עירוב, ווייל כדי צו קענען מאכן די עירוב האט אויסגעפעלט צו לייגן נאך א step צו מאכן די שכירות, און שכירות האסטו דאך נישט געמאכט, ממילא זאגט המנונא איך קוק אן דעם פלאץ ווי א פלאץ וואס מ'האט נישט געקענט מאכן א עירוב, ממילא האסטו נישט געקענט מאכן קיין עירוב, קענסטו אויך נישט מאכן קיין ביטול, ווען קענסטו מאכן ביטול? דאס איזדא דווקא אין א פלאץ וואס מ'וואלט געקענט מאכן א עירוב, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, אין די פריערדיגע פאל וואס מ'וואלט געקענט מאכן א עירוב, אבער זאגט המנונא וויבאלד דו האסט קיינמאל נישט געדינגען פון דעם גוי, האסטו קיינמאל נישט געקענט מאכן קיין עירוב, איז יעצט אפילו די גוי איז נישט דא קען מען שוין נישט מאכן קיין ביטול, מה שאין כן רב ששת האט געהאלטן, ניין, איך האלט אז וואס מ'קען יא מאכן עירוב, די פלאץ איז בעצם א פלאץ וואס מ'קען מאכן עירוב, ווי אזוי? אין הכי נמי וואלסט געדארפט מאכן ביטול אויכעט, וואלסט געדארפט מאכן שכירות אויכעט פאר שבת, אבער עס איז נישט א פלאץ וואס מ'קען נישט מאכן קיין עירוב, און ממילא וויבאלד די פלאץ ווערט אנגערופן א פלאץ וואס מ'קען מאכן עירוב, זאגט רב ששת אז מ'קען יא מאכן ביטול אינמיטן שבת נאכדעם וואס די גוי איז געשטארבן.